Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Online in thawngṭha ngaitu vialte nan dihlak cungah Bawipa ṭhawnnak phan ko seh. Hi thawngṭha phuannak ding caah chungkhar hna, Monica nu le pa le innchungkhar vialte cungah Pa Pathian daihnak phan ko seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak nan innchungkhar ah zungzal in zungzal tiang um ko seh. Thawngṭha bia a ngaitu, Pathian bia duhtu nan dihlak cungah Pathian bia duhnak revival nan dihlak sinah hmun camcin ko seh. Pathian bia kan rel dingmi Korin kuat hnihnak a ngan paruk a hme pali in pasarih tiang saupi in kan rel lai. Kan i zuammi tu cu zei kan tuahnak hmanh ah Pathian sal kan si ti langhter kha a si. I hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan in hna. An kan tuk thong an kan thlak, zapi bawmh in an kan bawmh, kan thazaang celh lo tiang in an kan ṭuanter. Hngilh lo le rawl lo in kan um, kan ziaza a thiannak le biatak kan hngalhnak le kan lungsaunak le mi cung zaangfahnak kan ngeihmi nih Pathian sal kan sinak kha a langhter. Cun Thiang Thlarau laksawng kan hmuhmi le dawtnak taktak kan ngeihmi le biatak kan chimmi le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu a langhter. Thla kan cam lai, kan Pa na min thangṭhat ko seh. Kan sinah na um caah na min kan in thangṭhat. Na bia a ṭhawngmi, thilti khawhnak na khatmi kha kei ka nun hmangin na phuan lai caah Jesuh min thla cam Pa Pathian. Amen. Korin kuat hnihnak a ngan paruk a hme pakhat in pasariat tiang a hme pariat tiang tutan ah i hrawm dingah kaa thimmi a si. A hme pakhatnak kan rel a si ahcun nannih cu Pathian vel kha nan hmuh cang. Cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Efesa ngan pahnih a hme pariat ahcun nannih cu vel an ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Rom a ngan paruk, Rom a ngan panga kan in paruk kan zoh si ahcun sualnak a karhnak hmun ah Pathian vel kha a karh e ti. Pathian vel hi zeitluk in dah a kau i zeitluk in dah a sunglawi ti ahcun sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel a karh e ti. Kan Pathian thangṭhat mun ko seh. Sualnak cu a karh chin lengmang lio ah vel cu a tam chin lengmang Bawipa vel cu a kau chin lengmang. Bawipa vel hi zeitluk in dah a kau i a ngan timi cu sualnak kan tuahmi nakin Pathian vel kha a ngan deuh i a kau deuh i cu chungah cun khua a sami kan si. Cu ruangah cun vel timi cu kan theih bantukin phu lomi co khi a si. Phu lomi co timi cu tahchunhnak in kan lak a si ahcun ngakṭah buangro nute khuate ah nuhmei fa zeihmanh a ngei lomi hna nih khin tahchunhnak ah company nganpi mirum taktakmi fapa hna khi va vat seh law mah cucu a phu lomi a co tiah kan hei ti. Cunak in cun a sunglawi chinchinmi cu phu lomi co timi cu kei te hna nangmah te hna kei te hna sual cia i hringmi sual cia i ṭhangmi sual dingin a ṭhang i a sual lengmangmi minung nih Jesuh thawngin zungzal nunnak kan co khawhmi kha vel a si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cu ruangah cun Bawipa vel ngeihnak cu zeitluk in dah a ṭha. Sualnak a karhnak hmanh ah Pathian vel cu a kar te. A ngan paruk ka man rel a si ahcun Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah lai maw tiah cun tuah naisai hlah ti ṭhan. Bawipa vel thawng an pei maw kham ka si cu timi hi aa fiangmi taktak le a pemmi taktak nih cun sualnak tuahnak lei license caah hmang loin Pathian dawtu duhnak le tlaihchannak le. Pathian mithmai kawlnak ah an hmang. A hme pahnihnak ah cun khamh hmuhnak caan cu atu hi nihin ni hi a si. Khamhnak hmuhnak cu nihin ni hi a si. Zeitik ah dah khamhnak kan hmuh lai? Zeitik ah dah kan hrin ṭhan lai? Hmaithla ah maw? Asiloah cun kum vei ah maw? Asiloah kan i manh tikah maw? A si lo. Khamhnak cu nihin ah hin kan hmuh ding a si. A biapi bikmi cu kan chim vei hra bantukin khamhnak hmuh hi a biapi bik, hrinṭhannak co hi a biapi bikmi a si. Voikhat cu khuami nih ṭihzah ngaimi bawi pakhat zong a simi hna inn ah home crusade kha an kan sawm i kan va kal i zarhkhat chung mah asinain cu an pa bik bawi ṭihzahmi upatmi pa cu thawngṭha biangaih kha voikhat hmanh aa manh lo. Thawngṭha ngaih kaa manh lo ee ti lengmang kha si. An nu nih naa manh lo zongah ngai ko. Na rian tham cu kaltak awk a ṭha ko a ti. Asinain a rian kha a kaltak duh lo i Pathian bia kha ngai lo tein zarhkhat chung a um. Kum vei ah, kum vei ah a ti, kum vei ah ka ngai te lai, kum vei ah kan tuah ṭhan lai i kum vei ah ka ngai te lai a ti. Asinain cu kum ah cun a nunnak a dih. Hi kan nunnak hi kanmah nih kan i kilveng kho lo i Job caṭialtu nih kan nunnak a neitu cu Pathian a si a ti caah cu kan nunnak a neitu pa nih zeitik ah dah kan nun hi a kan lak lai ti hi ahohmanh nih kan thei lo. A liamcia kan chim cia bantuk in khan cycle kan i cit pah zongah kan nunnak kha a dih kho i motor kan i cit lio zong kan nunnak a dih kho i vanlawng kan zuan lio zong kan nunnak a dih kho i zan kan i hngilh lio zongah kan nunnak hi a dih kho. Cucaah khamhnak hmuh caan cu nihin hi a si a ti. Sayama nu pakhat nih thawngṭha a chimmi a ṭha tuk tiah ka hmuhmi cu minung cu ti kanmah nakin phone kan dawt deuh a ti. Kan phone cu a kuai sual lai kan ti i a hmailei he a hnulei he khan tang kan thlak zongah kuai lo dingin ṭha tein a thiammi le dawr ah khan kan cawk i kan kil kan veng. Kan phone ting thum man te kha kan phone ting hnih man te kha a kuai lai ti kan phang i kan kilven tuk e ti. Asinain kanmah cu kan i kilveng lo ti. Mirum pawl cheukhat cu an mawṭaw kha zan ah mi nih mi hrokhrawl nih mi ṭhalo nih mi huatchuak nih an hrawk lai ti an phang i mawṭaw in special in an sak i zan ah cu mawṭaw inn chung ti ahcun ṭha tein a rawk lai ti phang ah an chiah. Asinain a mawṭaw cu ṭha tein a kilveng nain a neitu amah kha a kilveng lo. Minung tampi cu phaisa kan ngeihmi kha cabuai hna ah kan chia siang lo. Kan neihmi phaisa tete le sui le ngun tete kha mi nih an fir khawh lonak ding hmun ah khan thingkuang chungah maw a kilkap ah maw kan thuh nawk i ṭha tein kan kilveng nain a neitu kan i kilveng lo. Cucaah kan phaisa nakin kilven awk ah a biapi deuhmi cu kan nunnak hi a si i kan phone te hna le kan mawṭaw te hna le kan motorcycle te hna nakin kilven awk ah a biapi deuhmi cu a neitu kanmah hi kan rak si. A neitu kanmah kan nunnak hi zei nih dah a hrawh? Zeitindah hi kan nunnak hi zeitik ah dah a dih lai timi kha kan fian lo caah hi kan nunnak hi zing ah chun ah zan ah kanmah nih kan kilveng kho lai lo caah a kilvengtu pa he i hawikom hi a rak biapi bik. Cucaah kan theih lengmang bantukin Mark thawngṭha a ngan pariat chungah mi pakhat nih vawlei hi a ning piin a co zongah a nunnak a sungh ahcun san a tlai lo. Vawlei pi a neih zongah a nunnak a sungh ahcun zeihmanh lo a si a ti. Cucaah hi vawlei pi dihlak nakin kan nun a sung deuh. Phundang kan chim si ahcun Shan ram i cosing vialte le Kachin ram i cosing vialte le vawlei cung manfakmi cosing vialte le vawlei cung vanlawng le vawlei cung thilri manfak vialte le vawlei tang i zinam petrol gas pawl le manfak vialte nakin nangmah na nunnak kha a man a sang deuh. Cutluk i a man a sangmi cu kanmah nih kan kilven khawh lo caah Pathian a kan kilventu pa he i hawikomh i pakhatnak ah cu kan nunnak cu khamhtu pa nih a kan khamh cangnak kha kan i fian bak a hau i kan i fian hnu ahcun a kilvengtu pa kut chungah kan nunnak a um cang caah zeitluk in dah hna a ngam. Johan a pahra chung a ṭial bantukin ka kut chungah ka hummi hna cu hohmanh nih an ka chut kho lo a ti bantukin cu kan nunnak cu Pathian kut chung i a um ahcun zeitluk in dah hna a ngam. Kan Pathian thangṭhat um seh. A hme palinak ahcun kan i zuammi cu zei thil kan tuah paoh ah Pathian sal kan sinak langhter kha a si ee. A ṭha tuk. Zei thil kan tuah paoh ah kan i tinhmi cu Pathian sal kan si kha langhter kha a si a ti. Cucaah hrin ṭhanmi kan si hnu ah hin Pathian fa kan si hnu ah hin titsa hrin ṭhanmi phundang kan chim si ahcun hrin ṭhan titsa mi hrin ṭhan titsa mi cu hrin ṭhannak an nei ko nain titsa nih hin taksa nih hin an nunnak hi a tei thluahmah hna a tei thluahmah hna. Hi vawleipi nih hin an nun i a uk. Cucu Korin cakuat kan rel si ahcun Korin Khrihfabu nannih cu vulei he nan i lo. Titsami nan si, vulei lawkih pawl he nan i lo ee. Ca a kuattu Pathian salpa Paul hi a ngaih a chiat tuknak cu Korin Khrihfabu kong ah a si. Korin Khrihfabu cu titsa nih a uk tuk hna. Cucu titsin ṭhan titsami. Kan Lairam ah hin lawkihmi he zong i tlukrual te a um khomi lawkihmi pa a thinhan a thinhang ve mi tazacuai aa tim ah tazacuai aa tim ve mi zei bantuk zong ah lawkih he kan sining aa khatmi kha hrin ṭhanmi taktak na si ahcun titsa hrin ṭhanmi. Pahnihnak ahcun thlarau mi. Titsa mi le thlarau mi cu an i dang tuk. Thlarau mi cu thlarau thiang thlarau hruai ning deuh in khan a kal. Cunak in a van ṭha chinchin ni cu Pathian hawi. Hrin ṭhanmi a si hnuah Pathian fa a si hnuah an nun chungah hin Pathian hi hawi ah aa ser. Cucu kan Cathiang kan hmuh bantukin kan chim lengmang bantukin Johan a ngan 11 te nak na rel ahcun Johan 11 chungah unau pathum Mary le Martha le Lazarus nih khan Jesuh lawnglawng hawikom ah an hman ca Jesuh zong nih a tlaihchan hna i Jerusalem biakinnpi Jerusalem khuapi miudaw-pi riahnak in an umnak khuafate Bethany khuari ah kha a duh deuh. Hi vawlei kan nun chungah hin Pa Pathian hawi ah aa sermi cu Pa Pathian Thlarau Thianghlim nih hin hawi ah a ser ve hna i bia a ruah tawn hna. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Pathian nih biaruah duh lomi cu titsa hrin ṭhanmi pawl an si. A dot li a dot linak ah cun Pathian mithiang hrin ṭhan a si hnu ah Pathian mithiang Pathian mithiang timi cu Pathian fa a si hnu ah hrin ṭhannak a co hnu ah Thiang Thlarau a chungah a um hnuah thianhlimnak nih a nunnak a uk i a hawi ṭha bik cu thianhlimnak a si i cucu Pathian mithiang. A dot ruknak ahcun mi zeidah a si rih ti ahcun Pathian sal. Pathian sal. Paul nih zeitin a tuah a van ṭialmi kha Pathian salpa Paul nih cun kannih cu kan i zuammi cu zei thil kan tuah poah ah Pathian sal kan sinak langhter kha a si. Nangmah le keimah zong hi hrin ṭhan lawng hi a rak za lo i kan nun chung dihlak ah hin Pathian sal kan sinak khuate kan kalnak ah khuapi kan umnak ah innchungkhar ka khuazei hmunhma zongah Pathian lawng hmuhnak zongah Pathian sal kan si hi a biapi bikmi a si. Pathian sal ka si e ti langhter hi a biapi tuk. Sal cu kan theih bantukin a bawi mithmai a zoh. A bawi tang te aa dor. Cu bantukin Pathian sal cu Pathian tang te aa dor. Pathian nih tuah a timi lawng a tuah i Pathian nih tuah hlah a timi kha a duh tuk zongah a tuah lo. Zei ruangah? Pathian sal a si caah a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Pathian sal na sinak hnga, Pathian salnu, Pathian salpa na sinak hnga Bawipa nih thluachuah in pe seh. Thla kan cam ah Bawipa na salnu kei hi tiah thla kan camnak nawl kan ngai lo tuk hoi. Bawipa na salpa hi rak ka hmang ko kan ti nain ziah kan hmang lo, Pathian mithmai lawng hi kan zoh lo cu. Cucaah sal ṭha cu a bawi tang te ah aa dor i a bawipa lungtong aa zuam. Ka bawipa in zeitindah a lung ka ton khawh lai ti lawng kha sal ṭha nih cun aa zuam. Pathian sal ṭha cu a bawipa lungtong aa zuam. Baptist upa kum 15 pe kha pakhatnak si lo i Pentecostal ah a church chairman kum 30 pe zong kha minung ca lawng ah min a ṭha i Pathian ca a biapi si lo. Pathian ca i a biapi mi cu Pathian sal, Pathian i Pathian sal, Pathian kuttang te aa dor i Pathian mithmai a zohmi an si. Kan pale nih an chim tawn. Hlan lio ah mirum pawl nih, hlan lio ah bawi pawl nih sal an neih tawn i cu sal pawl cu an bawipa a thih hmanh ah a nung buin an bawipa sinah an vui e. Cucu salpa nih cun nungbu vui cu a duh maw, duh nai sai hlah. Asinain sal nih zeihmanh a tuah kho lo. Cu bantukin cun Pathian sal ṭha cu a bawipa kuttang ah a um i a bawipa nih tuah a timi a tuah i tuah hlah a timi tuah lo. Thiang Thlarau nih a nun a ukmi hna cu Thiang Thlarau tang te ah an cawlcang. Kan Pathian thangṭhat um seh. A tangah Pathian sal ka si caah tuarnak siseh, harnak siseh, retheihnak siseh, lungsau tein ka in. A ṭha tuk eh. Pathian sal i a ral teinak cu lungsaunak, lungsaunak in zeidah a in tuarnak. Minung tampi nih cun hrin ṭhannak ka co hnu ah hin thluachuah ka hmu thluahmah lai tiah kan ruah. A si lo, Pathian fa taktak cu Thiang Thlarau nih a nun a ukmi hna cu tuarnak kan in ee ti. Hallelujah. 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 Tuarnak kha ti a hawi pakhat bantuk ah khin aa cang. Mi thangṭhat lawngte, mi i thlir cawi lawngte, mi i cungsang hlorh lawngte khi a nunnak ah khin aa chiah ding a si lo i tuarnak hi kei ka ca i ka hawi bantuk a si ti hi kan hngalh ding a si. Pathian fa taktak kan si hnuah tuarnak hi phiatlan khawh a si lo. Pahnihnak ah harnak. Pathian fa hrin ṭhanmi nih Pathian sal a simi nih cun harnak hi kan tuar ding hrimhrim a si. Harnak a tong lomi Pathian fa an um lo. Harnak cu phiatlan ding in Pathian bia nih a kan fial lo i harnak hi nangmah le keimah nih nifate i kan kan chungah a ummi a si. Cu harnak cu nifate phundang kan sim si ahcun kan ral a si. Harnak he nifate a tlongleng dingmi kan si. Harnak chungah Pathian mui langhter khawhnak tuarnak phen ah Pathian mui langhter khawhnak soiselnak karlak ah Pathian mui langhter khawhnak hi a biapi bikmi a si. Cu ruangah cun harnak kan ton zongah lungsau tein ka in. Lungsau tein ka in ee. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Lungsaunak nih harnak a tei. Lungsaunak nih retheihnak a tei. Lungsaunak nih tuarnak a tei. Nu nih nau a pawi i nau a neih lai ah a ngan a fak tuk ko nain cu a ngan fahnak vialte cu ruahchannak nih a lawmhter ṭhan ko. Zei ruangah naute ka nei lai ti a theih i a ngan fahnak vialte kha nau an van neih tikah fapa maw fanu maw an van ngeih tikah cun a ngan fahnak vialte le a tuarnak vialte nih a theipar cu fanu ṭha fapa ṭha a chuahter. Tuarnak lei ah lungsau tein khomi, harnak le lungsau tein khomi, retheihnak le lungsau te a in khomi hna cu Bawipa mithmai an nunnak ah a lang. Pathian muisam an nunnak ah a lang. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cu ruangah cun mah thil pathum tei khawhnak a hriamnam cu lungsaunak a si. A hme panga kan rel ṭhan a si ahcun Pathian sal cu ti vuaknak zong kan tong lai i thongtlaknak zong kan tong lai i rawl ulhnak zong kan hmang lai e zan ah ihmu cim lo i kan ih caan zong a um lai. Mah vialte kan tonmi kha Pathian sal kan sinak a langhter. Pulpit cung Bawipa na salnu na salpa hi timi cu a har lem lo. Thawhlawm ca thlacam ah Bawipa na salpa na salnu keimah hi timi cu a har lem lo. Asinain Pathian salnu salpa taktak cu ti vuaknak a ton zongah khan vuaknak a ton tikah Bawipa thawngin Bawipa min in in zia thiam tuk. Hlanlio Pathian salle hna, lamkaltu te hna, martar i an thihnak kong kan rel tikah hin zei ruangah dah martar lawng te cun an thih hnga? Bawipa sal cu thluachuah lawngte, thluachuah lawngte, thluachuah lawngte hi a rak si lo. Vuaknak le hremnak an rak ing. Reverend Thawng Dun nih a rak chim tawn. Bualkhua i Pu Cong Kham kong te hna an hrem ning le Jesuh a hlawt duh lo ning le an serhsat ning le Jesuh a hlawt duh lo ning Pathian sal taktak cu Bawipa Jesuh an pep taktak hnu ahcun hronak le tuarnak le vuaknak nih Pathian biatak an pemmi kha an hlawt kho hrimhrim lo ee. Cucaah kei cu ka chim tawn. Thih cu no lio te thih cu martar i thih ka duh. Bawipa min ruangah vuaknak ton i thi lak i lungcheh zong hi kei cu ka duh ko, ka duh ko. Asinain zawtnak sawhsawh i thih cu ka paam ka ti. Bawipa nangmah na ka dawt i tuante thi ding na ka ti ahcun nangmah min ruangah martar in ka thihter. Cu lo ahcun thih hi kaa manh lo ka ti. Cu bantukin Pathian sal cu ti vuaknak a ton zongah Bawipa sal ka si ti kha aa hngalh i a chung nun aa lawm. Vuak cu nih dah kan duh lai. Asinain Bawipa thawngin kan tonmi kha thluachuah a si. Kan innchungkhar i thla kan cam lio ah Pakhat pa lai a nawng lengmang mi pa nih nam in sawh a ka timh i nam i sawh a ka timh tikah hin ka fale vialte an thin a phang tuk. Keimah zong ka thin a phang ve nain Pathian nih thla ka cam lio ah martar in thi ding a ka ruah ahcun mi van ṭha ka si ti hi ka ruat. Nam he cun a kan dir hnawh peng ko. Ka fale vialte thla zong an cam ngam ti lo. Asinain Pathian a rem lo ti caah a si. A ka sawh taktak lo. Lungrang i thawngṭha kan chim lio ah hriam he nam he nam tong he nam te he hrei tlung he an ka luh hnawh i thah an ka timh ko nain Pa Pathian a rem lo a ti caah an ka that lo. Kan bia hlei ruang i an kan velh ahcun kanmah sual. Ningcang lo i bia kan chim ruang le mi kan va nautat hna ruang le thil dangdang ruangah kan bia ningcang lo i kan chim ruang an kan vuak ahcun ninghngal tuk ruang an kan vuak ahcun kanmah sual. Bawipa bia te, Bawipa bia a thianghlimmi te, Jesuh thawngṭha te kan chim ruangah vuak tong hi Pathian sal kan sinak a si. Pulpit i Bawipa na sal timi nakin a lenglei i Pathian min i tuarnak inn hi pei maw Pathian sal taktak si cu. A pahnihnak ah Pathian sal kan sinak cu thong kan tlaknak ah hin a si. Kannih Kawlram cu Jesuh min in thawngṭha chim hlah u an kan ti lo caah thongtlak kan luat. Atu COVID chung vialte zongah hin Jesuh min in thawngṭha chim hlah u an kan ti lo. Mi tampi i pum hlah u an kan ti. Cu ruangah cun minung tampi thawngṭha kan chim ko. Pakhat pahnih sinah chungkhar sinah home cell hna kan tuah lengmang ko. An kan tlai maw an kan tlai lo. A taktak cu Jesuh min in thawngṭha chim hlah u tiah a cozahpi nih kan khap hna sehlaw thawngṭha chim loin aa din khomi hi Pathian sal an si lai tiah ka ruat lo. Cu ruangah cun Peter le Johan nih Bawipa na bia cu chim loin kan um kho lo timi kha Pathian sal an sinak a si. Pathumnak ah Pathian sal cu a caan hi rawl ulhnak le thlacamnak in a hmang tawn. Khua pakhat thawngṭha kan chimnak ah Pathian rianṭuantu pa nih saza rawl hi na ul ding si lo ee a ka ti. Rawl cu ei awkah Pathian a kan pek. Kan pawpi hi rawl ṭha te i kan rawnter lo ahcun gastric hna kan ngah i thih hna a fawi te chan hna a tawi. Cucaah rawl hi ei ding a si ee. Rawl ulh caan cu Bible hlun caan lawng a si tiah a ka ti. Asinain Cathiang nih Pathian sal taktak cu rawl ulhnak in caan a hmang tawn ee ti. Atu i kan theih lengmang bantukin Denmark ram ah kan rianṭuan hawi nupa hna cu January thla paoh ah ni 21 rawl an ul tawn tiah an kan chimh. Zeitluk in dah a sunglawi. Ni 21 theng kan va ulh khawh lo hmanh ah zarhkhat te tel January thla hna ah khin kum thaw lai hna thla van cam kho si u law zarhkhat te kan va ti khawh lo van san hmanh ah kum khat ah ni thum te tel hi rawl van ul si u law. Hitihin kei biakhiahnak ka rak nei tawn. Kum khat chungah ṭhal ah ni thum te tel, fur ah ni thum, khuasik ah ni thum te tel hi rawl rak ul kho seh law tiah saduhthahnak ka nei tawn. Asinain rawl ulhnak nih rawl a ulmi cu kan tampi ko nain zei ruangah dah Bawipa nih biathli a kan pek tawn lo tiah cu nawl kan ngai lo. Healing neih duh ah, power ngeih duh ah, ṭhawnnak neih duh ah, mi tei duh hna ah mi na rawl an ul cha kan ul ve ti rawl ulhnak nih teinak a um lo. Rawl ulhnak taktak cu Pathian sal sinak, Pathian sal a simi nih rawl a ul tikah cun tangdornak lei ah, nawlngaihnak lei ah Thiang Thlarau nih a hruai hna. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Hngilh loin kan um caan um ee. Ihmu cim loin kan um caan um ee. Cucu Pathian sal kan sinak a si. A cheu ngaknu tlangval cu uarmi an neih ruangah An uarmi he an i chawnhnak ah zan nazi pakhat tiang hna an ṭhu tawn. Mirum pawl cu an phaisa an tuaktannak ah ṭim tiang hna i hmu cim loin an ṭhu tawn. Pathian sal cu Pathian he an i komhnak ah, thla an camnak ah, Baibal an relnak ah, Thlarau Thianghlim rawl an einak ah, a rawl an ulhnak ah zan hi hngilh loin ihmu cim loin caan an hman caan a tampi. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun vuaknak kan ton tikah, thongtlaknak kan ton tikah, rawl kan ulhnak le zan ah ihmu cim lo i kan cawlcanghnak vialte hi Pathian sal kan sinak a langhtertu a si. Nihin ah atu caan ah thawngṭha ngaitu Pathian fale vialte kan dihlak sinah vuaknak Bawipa min ruangah na in tikah thongtlaknak na in tikah rawl ulnak le serhsatnak te hna na in tikah Pathian sal ka si timi Pathian sal ka sinak a langhtertu a si timi kan pemhnak hnga Pathian thluachuah kan pek piak seh. A tangah cun Pathian sal cu ti thianhlimnak nih a uk e ti. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Pathian sal taktak cu thianhlimnak nih a uk. Thianhlimnak hi a hawi ah aa ser. Nifate a ṭhut a to, a cawl a cang, a biachimnak ah a thianghlim i, a cawlcanghnak ah a thianghlim i, a lungput ah a thianghlim i, a chunglei nun ah thianhlimnak nih lam a hruai i, a lenglei nun zongah thianghlimnak nih lam a hruai. Chunglei lenglei vialte thianhlimnak lei ah a hruaitu cu Pathian Thlarau Thianghlim lila a si caah Pathian sal cu thiannak nih a nunnak a uk. Kan Pathian thangṭhat um seh. Pahnihnak ah zei a ti rih? Pathian sal cu a neihmi cu zeidah a si? Lungsaunak. Pathian salṭha cu a nunnak ah hin zei nih dah awk lungsaunak nih a mi teinak cu lungsaunak a si kha. Pathian salṭha na si maw? Pathian salnu kan si maw? Pathian salpa kan si maw? Pathian salnu salpa i a hriamnam ṭha bik cu lungsaunak a si. A nupi a teinak, a vapa a teinak, a fale a teinak hna, hawikom a teinak le meeting caan zongah a rianṭuan hawi a teinak cu a hriamnam ṭha bik cu lungsaunak a si. Cucu aa zuam ruangah si loin Thiang Thlarau nih a nun a uk cang caah Pathian sal ṭha i a hriamnam cu lungsaunak a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Pathumnak ah zeiti rih mi va zaangfahnak. Pathian sal cu mi zaangfahnak in a khat ee ti. Pathian sal cu zaangfahnak in a khatmi a si. Zeilei zaangfahnak? Zaangfahnak phunphun um. Thlarau tlau lei zaangfahnak. Sifak ngakṭah rethei pawl zaangfahnak, bawm a haumi zaangfahnak in Pathian sal cu a khat ee. A tangah cun dawtnak nih Pathian sal cu a uk. Pathian sal ka sinak cu ka neihmi dawtnak hi a si. Cathiang ah kan hmuh bantukin van tiang ah a rawk lo ding cu dawtnak a si. Dawtnak, dawtnak, dawtnak. A nupi dawtnak, a vapa dawtnak, a innchungkhar dawtnak, hawikom vialte dawtnak, ral dawtnak tiang zeitindah a neih khawh? Pathian sal a si caah a si. Pathian sal ṭha cu ral dawt aa tim lo i ral dawtnak a chungah a um i chungkhar dawt aa tim lo i vale dawt aa tim lo i a chungah cu dawtnak cu Pathian sal nih khan a nei. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. A me pasarihnak ah cun Pathian sal a simi cu biatak a chim. Biatak a chim. Biatak lawnglawng a chim timi cu mi duhnak a chim lo, mi lungtong aa zuam lo, mi duhning in kar a hlan lo, Pathian duhning in bia a chim. Cathiang lawnglawng a chim. Mi lawmhnak a si zongah, mi huatnak a si zongah, minung mithmai a zoh lo i Bawipa mithmai lawng a zohmi kha Pathian sal an si. Pahnihnak ah Pathian sal cu huham ṭhawnnak nih a nunnak a uk ee. Pathian salṭha cu Bawipa ṭhawnnak nih a uk. Bawipa ṭhawnnak nih khan a hmur a uk i a hmur nih khan biaṭhalo a chim kho lo. Bawipa ṭhawnnak nih khan a kutke a uk i a kutke kha a duh paoh in a tuah kho lo i Bawipa Thiang Thlarau nih a kut a ke kha thil ṭha tuahnak ah a hmang. A pathumnak ah Pathian sal cu dinfelnak nih a uk ee ti. Paul nih zeitindah a ti? Kannih ral kan dohnak cu dinfelnak a si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Anih a mi teinak cu dinfelnak a si. Hriamnam in mi a tei ve lo, thazaang in mi a tei ve lo. Kan tlang ah hin a ṭhawng taktakmi Buanthang a rak um. Buanthang cu an khua kan kal ah hin kan ṭih tuk i langhlat bak kan hmuh ah hin kan zaam lengmang. Tlangte kan kal ah hin khi khi Buanthang si ti ah hin kan zaam lengmang. Mah tluk in cun kan rak ṭih. Zei ruangah a ṭhawng tuk caah a si. Hlan lio ah cun miṭhawng nih mi an tei hna. Asinain Paul nih mi teinak i a hmangmi cu dinfelnak a si. Ralkap nih an mi teinak cu hriamnam a si. Miṭhawng nih an mi teinak cu an thazaang a si. Mirum nih mi an hiapnak cu an rumnak a si. Sihmanhsehlaw Paul nih Satan ral a teinak cu dinfelnak a si. Midang hna sinah phuhrung lo tein ngam tein umtertu cu dinfelnak a si. Pathian sal cu dinfelnak hi a hawi ṭha a si. Cazin cazin hmaan hi dinfel a si lo. Pathian hmuhnak i dinfel hi dinfel cu a si. Biakinn ah treasurer pa nih, secretary pa nih, pastor pa nih a cazin ṭha te kum dongh i a piah khawhmi kha dinfel a si lo. Pathian hmuhnak i dinfel kha pei maw dinfel a si cu. Cucaah Pathian sal cu dinfelnak hi a hawi ṭha bik a si. Cucu a dinfel ruangah khamh a si lo. Khamh cangmi Pathian fa nih cun a hawi ṭha le a ral teinak cu dinfelnak a si. A hme pariatnak kan rel a si ahcun Pathian sal cu ti mi nih an kan upat pah i a caan ah an kan thangṭhat pah. Thangṭhat kan ton pah i thangchiat zong kan tong ee. Kanmah hngar ahcun kan thangṭhat tawn. Kan um lo karah an kan thangchiat tawn ee. Kan ngaihchiatnak cu an tuah nain kan i lawm zungzal. Zei ruangah dah kan ngaihchiatnak an tuah nain kan i lawm zungzal te cu Pathian dawtmi kan si caah, Pathian sal kan si caah, vulei mi kan si lo caah, van lei minung kan si caah hin kan rak i lawmh khawhnak a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Sifak ngai kan lo nain mi tampi kan rumter hna. Pathian fa nih hin aw mi tampi an rumter hna. Kan theih bantukin Pathian kuang kha Obed-Edom te inn ah thlaruk a um tikah Obed-Edom te chung cu an rum thluahmah ko. Kan hawipa hna nih cun Obed-Edom te chung cu thlaruk chung bak hi an rum tuk i an cawnu nih fa a nei cawk lo i cawpa tiang nih an nei ti. Zeitindah Obed-Edom te chung cu a thluachuah an hmuh khawh ti ahcun Pathian kuang thlaruk an inn ah um caah a si. Pathian minung taktak cu Pathian mi fa taktak cu Joseph kha a kalnak poah thluachuahnak nih a dawi bantukin Pathian chiti thuhmi Pathian sal cu sifak ngai an lo nain minung tampi ca rumnak a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Ngeihmi kan ngei lo nain ngeih lomi kan ngei lo ti kan Pathian thangṭhat um ko seh. Ngeihmi zeihmanh kan neih lo lio ah ngeih lo kan nei lo. Pathian fa cu Pathian sal cu mah kha si. Pathian thawngin keimah man hi hnipuan hi zun hra chungah zun kua cu laksawng si. Ka bawngbi te hna zong zun kua zun hra chungah zun kua cu laksawng si. Bawipa thawngin inn hmun te hna cawknak kan nei lo, hawikom nih an kan hlut, inn saknak thingatnak te hna hawikom nih an kan at piak, khuate nih an kan at piak, free te nih an kan at piak. Mah vialte Pathian a dawtu hna sinin thluachuahnak kan co. Ka fale siang na kaimi te hna minung pathum pali a sawng bak ah free tein Saci Lian Ceu hna nih a ka cawnpiak. Mah vialte Pathian a dawt caah a si. Pathian fa cu ngeihmi kan ngei lo i ngeih lomi kan ngei lo. Zei ruangah Pathian mi fa dawt hi Pathian dawt a si ti kha an fiang tuk. Zeiti Cathiang nih khan ka rianṭuantu a dawmi cu keimah keimah in ka dawt a si. Paul kha zei ruangah dah Paul na ka sersat a ti. Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu pei maw Paul cu Khrihfa pawl hrem ko hna cu. Zeitindah Paul nih Jesuh cu a sersat khawh lai? A mi hna sersat kha pat Jesuh sersat a si i Pathian mi sersat a si. Pathian mi dawt hi a rak biapi tuk. Cucaah ngeihmi kan ngei lo i ngeih lomi zong kan ngei lo. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Cu ruangah a tlang ka van kawm cang lai i Pathian salṭha cu biatak lawnglawng a chim. Mi duhning in bia a chim lo, mi lawmh zong in bia a chim lo, mi hnangamnak in bia a chim lo, Bawipa biatak lawng a chim. Kan Pathian thangṭhat um seh. Bawipa salṭha cu a nun a thianghlim i a nunnak hi thianghlimnak nih a uk i a nunnak a chung a leng vialte a muraka a lungthin put le a kut a ke a zeizong te a khuaruahnak vialte zong thianhlimnak nih hin a uk caah Pathian sal a rak si. Pathumnak cu mi zaangfahnak a ngei e ti. Pathian sal nih cun zaangfahnak in a nunnak a khat. Palinak ah cun Pathian sal i mi a teinak cu lungsaunak a si. Paul nih zeiti kha kannih nih ral kan dohnak i kan hriamnam cu dinnak a si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Na din fel ahcun na hrin ṭhan nu i na din fel ahcun naa phuhrung kho lai lo. Meeting nan tuah zongah naa phuhrung kho lai lo. Khuazei hmun na phak zongah naa phuhrung kho lai lo. Mi pahnih pathum bia a thli te na ruah zongah phuhrunnak na neih lo ahcun na thin a phang kho lai lo. Zeicahtiah mi kan va teinak lawng si lo Satan kan teinak tiang hi hriamnam ṭha bik cu dinfelnak an si. A tang ahcun lungsaunak Pathian fale hna mi kan teinak cu lungsaunak a si. Pader te zong nuder te zong a innchungkhar a teinak cu lungsaunak a si. Khrihfabu zongah mi teinak ṭha bik cu lungsaunak a si. Rampi zong hi mi a uk khotu hi an lung a sau. Cucaah phungthluk bia cungah mihrut cu an thin a tawi i mifim cu an lung a sau. Pathian sal i a hriamnam ṭha bik a mi teinak cu lungsaunak a si. Pathian sal i a hriamnam cu zeidah a si ṭhan? Dawtnak a si. Kan hnulei ah ka rak chim cang rua ka ti. Napoleon nih cun vuleipi ka tei lai ka ti. Nikhat te um sehlaw vuleipi hi ka tei ko hnga e. Sihmanhsehlaw ka sung ka hawi ṭha vialte nan ka zamtak dih. Kei cu hriamnam in vuleipi tei kaa tim nain Jesuh le a zultu pawl cu dawtnak an i put i vuleipi an tei. Vawleipi tei khawhnak cu dawtnak a si. Khrihfabu tei khawhnak cu dawtnak a si. Innchungkhar tei khawhnak cu dawtnak a si. Dawtnak nih hin ti mi vialte hi a tei ko hna. A donghnak bik ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Pathian sal kan sinak a langhternak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan comi hi a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih hin sal bantukin a uk hna i an titsa duhnak kha an tuah kho ti lo i Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a uk hna caah Baibal relnak le a hruai hna i thlacamnak le a hruai hna i rawl ulhnak le a hruai hna i dinnak le a hruai hna i dawtnak le a hruai hna i mi va zaangfahnak le a hruai hna i biatak chimnak lei ah a rak hruai hna i lungsaunak lei ah a rak hruai hna. Pathian sal kan dihlak tein thawngṭha ngaitu vialte Pathian sal sinak thluachuah kan co nakhnga Bawipa Pathian a biathiang thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.